pikirin nih. Kalau di atas truk aja semuanya ini. Biar rapi nih. Ini diberadakin nih. Kayaknya digituin. Ya kita semuanya kita atur lagi nanti. Kita hadapin ke sana itu truknya. Nah ini jangkungnya di atas truk aja taruh ini. Sekarang kita mau bersih-bersih kan kawan. Soalnya kita mau perbaikin truknya. Kasihan semuanya hancur truknya. Ini juga harus dirapiin ini. Semuanya rapi kan kawan. Ini kita angkatin nanti kak. Ya nanti kita angkat aja. Ini bih angkat bih. Sekali harga truknya ini. Harganya mahal tapi udah rusak ya. Ya nanti kita bagi biar bagus lagi. Kalau tinggal kayak gini saya truknya. Rama ini kita perbaiki kayak gimana nih Rama? Udah semuanya rusak ini. Tapi kita harus perbaiki itu biar kita bisa bawa truknya. Ya udah kita perbaiki aja ini. Kita angkut ke pickupnya, kita bawa ke bengkel biar semuanya bagus Rama. Ya udah sekarang kita ambil pickup dulu ya biar kita perbaiki semuanya. Ya udah kita perbaiki yuk. Kita ambil dulu pickupnya. Ayo. Kok nggak mau berbunyi ini burungnya ya? Udah dikasih makan. Minum kok gak bunyi kamu? Kalau satu jam lagi gak bunyi, aku goreng kamu ya. Ayolah bunyi. Hah? Siapa itu? Si Sopong. Sama siapa itu? Wah, harus sembunyi nih. Sama siapa si Sopo itu ya? Sama cewek ibu hamil lagi. Mau ngapain si Sopo itu? Ayo sini sayang, kita pacaran di sana ya. Iya. Ayo sini. Ada orang apa enggak di sini ya? Jangan sampai ada orang. Enggak ada kok di sini, aman. Yuk kita di sana pacaran yuk. Ayo. Sini. Sini. Sama siapa itu? Wah, harus aku bilangin. Tapi si Oga si Rama ini. Aku harus kasih tahu. Sini mama nanti. Kita pacaran di sini ya. Kalau di tempat lain nanti ditahuin sama yang lain. Duh, aku kan lagi hamil. Nanti kalau ada yang tahu gimana? Udah, enggak apa-apa sayang. Di sini aman kok, enggak ada yang tahu. Lihat itu, enggak ada siapa-siapa. Mana? Beneran ya? Enggak ada si bocil-bocil itu kan? Enggak ada kok, aman pokoknya. Kita udah ditutupi dengan pohon rimun ini. Maka dari itu, kita enggak ada yang tahu pacaran di sini. Ya, serius ya? Iya. Iya serius sayang, pokoknya aku sayang sama kamu. Jangan tinggalin aku ya. Kalau kamu sampai tinggalin aku bakalan gantung diriku. Hah? Di mana kamu gantung dirimu? Aku gantung di pohon tomat ya. Nggak nyampe itu di pohon tomat. Yang ada pohon tomatnya nanti yang bakal runtuh. Ih aneh banget kamu Sopo. Tapi kamu nggak malu kan pacaran sama ibu hamil? Meskipun kamu hamil, tapi kamu tetap cantik, gigimu maju ke depan. Itu yang paling aku suka, tingginya luar biasa. Ih, gombal kamu. Enggak. Masa lihat aku gombal? Gombal gak nih? Tapi beneran ya, kamu setia sama aku ya. Kalau ditahuin sama si Rama, nanti kamu dikepret nanti. Enggak kok, enggak bakalan tahu dia. Hubungan kita ini mama muda, tidak ada yang tahu. Apalagi si Rama itu, si Kuntret itu, gak bakalan tahu. Seekor lalat sama nyamuk pun gak tahu kalau kita pacaran di sini. Iya dah kalau begitu. Gak ada yang tahu ya kita pacaran di sini ya. Gak ada, aman pokoknya. Pokoknya cintaku setengah lautan setinggi gunung. Sedalam lautan. Pokoknya aku cintaku sedalam lautan setinggi gunung. Kamu tuh ngomongnya apa? Heran aku sama kamu. Emang kayak gini caranya aku ngomong. Belepotan ya. Mana Ren? Masa ibuku pacaran sih? Ya dari mana? Ya serius aku serius. Itu pacaran sama si Sopo. Hah? Mana itu? Ya di mana itu? Harus ke sana aja tuh. Yuk, tuh lihat di sana. Wah di sana dia pacaran. Ya di sana dulu. Lewat belakang yuk. Tuh kan aku udah bilang mereka itu pacaran. Teganya ibuku pacaran sama si Sopo. Kenapa ibu mau dulu sama si Sopo yang hitam jelek gendut itu? Mana aku tahu? Udah kita ngintip aja itu. Sini. Hubungan ini Sopo,
hubungan yang terlarang, Bo. Kamu masih muda, sedangkan aku udah tua, udah hamil. Kenapa kamu mau sama aku? Cinta itu gak memandang usia dan umur. Kalau udah cinta tua muda, tetap sayang. Karena itu, aku cinta sama kamu, mama muda. Jangan tinggalin aku ya. Aku sayang sama kamu. Pokoknya lap begitu. Iya, beneran ya. Beneran ya, Po ya. Iya, beneran. Pelan-pelan. Wah, ciuman dia. Iya, ciuman. Hah? Aduh, bibirnya sepu kayak pandan ayam. Ciuman dia. Berani-beraninya. Itu sama ibu kamu, Rama. Kenapa ibuku mau ya sama si sepu? Udah jelek, gendut, hitam lagi. Jangan-jangan, bawa pelet dia. Makanya ibumu mau. Jangan sampai terjadi itu, weh. Jangan dicium itu, pantat. Cegat deh. Jangan sampai ciuman ini ibu kamu. Kita lempar nih. Ngapain mau pacaran sama itu? Ibu muda ini udah bilang sayang, udah bilang suka sama aku. Meskipun lagi hamil. Aku tetap sayang sama ibu ini. Ya maaf, ibu kadung udah pacaran sama si Sopo. Katanya dia mau jagain ibu. Gak mau aku punya bapak sama si Sopo. Dia jelek sekali, kayak mulut kebo. Sekarang si Rama punya bapak baru. Iya, yang gendut. Gendut. Gak boleh, Bu. Jangan pacaran sama si Sopo. Tapi udah kandung, Rama. Gak bisa, kan? Ibumu udah cinta sama aku. Karena udah sayang, udah love-love sama aku. Kamu tidak bisa ngomong apa-apa, Rama. Iya, Bu. Waduh. Pegangan tangan itu, Rama. Gimana ini? Ibu. Aduh. Gimana caranya, Ren? Ibu jangan lari. Aduh, gimana ini? Udah aku bilang jangan-jangan kena pelet itu ibu kamu. Ya beneran kena pelet tuh. Mulia tuh lihat tuh. Dari sudah mati sama si Sopo. Nempel sama si Sopo. Terus gimana caranya biar itu mereka enggak suka? Aduh, gimana ini? Aku enggak mau ibuku pacaran sama si Sopo. Cepat lari yuk. Kita diganggu ya. Yuk. Kita lari aja dari sini. Kemana kita pergi? Kita pergi ke keliling dunia. Ya udah aja aku. Biar kita enggak diintip-intip lagi. Ayo cepat. Pergi dari sini. Yuk kita pergi yuk. Bu, jangan pergi bu. Ya tante jangan pergi. Ya tante. Jangan pergi. Ibuku pergi. Aduh gimana? Pergi tuh ibu kamu Rama. Ibu.